Юпа уйӑхӗнче Исаак Левитан ӗҫӗсемпе Чӑваш Енрех паллашма пулать. Хӑйне майлӑ курав йӗркелеҫҫӗ. Паллӑ ӑстан виҫӗ ӗҫӗ республикӑна ҫитӗ. Вӗсем пурте анлӑ Атӑла сӑнлаканскерсем. 1911 ҫулта модерн стилӗпе ҫӗкленӗ 57 чӳречеллӗ ҫурт реконструкци тунӑ хыҫҫӑн ҫулталӑк ҫеҫ экспозицисемпе куракана савӑнтарать пулин те калӑпӑшлӑ проекта йышӑнма хатӗр. Чӑваш Ен Третьяков галерейин регионсемпе ӗҫлеме пулӑшакан программӑн пилотлӑ республики. 19-мӗш ӗмӗрти вырӑссен паллӑ художникӗ Исаак Левитанӑн хаклӑ пейзаж живопиҫӗн ӗҫӗсен чи чаплӑ шедеврӗсем кӗр мӑнтӑрӗпе пӗрле пӗрремӗш хут Шупашкара ҫитӗҫ. Октябрӗн 3-мӗшӗнчен пуҫласа декабрӗн 3-мӗшӗччен ҫак музейра пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут Третьяковски галерейӑран килнӗ ӗҫсем курма пулать. Левитан виҫӗ ӗҫне эпир искилме хатӗрленнӗ. Вӑл ӗҫе эпир ҫур ҫул каллах пуҫланӑ. Третьяковски галерейипе паянхи куна договор ал пуснӑ. Уҫӑ ҫил, пысӑк шыв, Атӑлри кимӗ ӗҫсемпе пӗрле Мускаври Третьяков галерейин ӗҫченӗсем килсе вӑйӑсем, ӑсталӑх лаҫҫисем, лекцисем ирттерӗҫ. Ӳнер музейӗн ӗҫченӗсемпе опытпа пайлашӗҫ. Курава Пушкин карттипе те кӗме пулать. Мӗншӗн Левитан? Эпӗ хам та ӳнерҫӗ. Эпӗ каласшӑн, Левитан вӑл вырӑс ӳнерҫисенчен чи вайли теме те пулать. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫут ҫанталӑка туйнӑ, хӑйӗн ӑш витӗр кӑларса ӑш туйӑмӗпе ҫав картинсене ӳкернӗ. Левитан тата ӗҫке нумай картинсем ҫырнӑ Атӑлпа ҫыхӑннӑ картинсем. И ҫавӑнпа та ҫак пирӗн хулана илсе килетпӗр эпир Атӑлпа ҫыхӑннӑ виҫӗ картин. Ку Левитан картинсен Шупашкар хулине килмешкӗн Алла Леонидовна Салаева калаҫса татӑлнӑ. Вот, ӑна питӗ пысӑк тав сӑмахӗ. Эрне кӑларӑм валли Мария Шагарова, Бахтияр Велиев.